Ou pe get MBC ek finn ariv ler pou Zournal an Kreol. Anou get toutswit bann tit ki finn dominn laktialite azordi. Ogmantasion dan pansion, enn mezir bidzeter ki finn soulaz plizier fwaye morisien. Dan sa zournal la, nou pou amenn ou zwenn de retrete ki explik nou kouma sa pou ed zot. Pou ena enn salon lagrikiltir an oktob, enn gran premier pou sa sekter la, enn anons minis Maneesh Gobin dan nou lemision Focus yer swar. Ena pre 300 zone dan Moris kot ena risk gagn debordman, finn soumet enn kart ek enn dokiman bann rezion konserne a bann lotorite. PNQ, lider lopozision ti akse lor drin azordi. Dan Lakour Siprem azordi, Met Satyajit Boolell dir ki pou aret private prosecution ki finn loze par Surendra Dayal kont Premie Minis Pravind Jugnauth dan enn semenn. Ek laba, andeor nou bann frontier, bann lider eropeen finn al dan Likrenn. Prezidan franse dir ki so pei pou kontigne soutenir Likrenn. Madam, mamzel, misie, bonswar. Ogmantasion bann pansion, li res enn bann mezir for bidze 2022-2023, avek enn sitiasion ekonomik san presedan akoz kriz saniter ek osi lager dan Likrenn. Sa ogmantasion la, li enn soulazman pou boukou Morisien. Nou lekip finn zisteman zwenn azordi de retrete ki napa finn dir lekontrer. Toulede finn salie bann zefor gouvernman dan sa kontex ekonomik difisil la. Mo propoz ou get sa reportaz la. C'est avec beaucoup sérénité ki Dana Lutchmee finn akeyir nou akot li. Ansienn ouvriyer dizinn, li rapel so bann zour dir laber. Aster la retrete, li rezwir li avek ogmantasion pansion vieyes. Li pou gagn enn ogmantasion 2000 roupi. Dana Lutchmee ena kat zanfan. So de garson ki ena plis ki 60 an, zot si zot pansion pou ogmante par 1000 roupi. Se avek bann sou ki li finn ekonomize de so pansion ki li finn kapav aste enn masinn koud an zanvie dernie. Sa pou bien ed mwa kan mo al kot enn dokter, tousa. E dabor, toudabor, mo felisit Premie Minis, mersi boukou pou le bidze, se tre bon. E se pa pou mwa sel, inpe, se pou tou lemonn. Se le pansion, ena boukou vieyes par isi, hein, se bien mie, bien kontan. Mwa, mo kone kouma mo ramas sa larzan la, mo kapav ramas enn ti kas ladan. Pa bizin servi tou. Mo travay a lizinn, travay depi 9 er, 1000 roupi nou pa ti gagne. Li ti bien difisil, bien, bien difisil pou nou viv. Me sa se enn gran plis, sa, seki gouvernman pe fer. Reysi aste tou seki mo anvi. Linz, mem vetman, mo ena boukou, me kanmem, kwa, pou le manze tou, mo aste tou seki mo anvi. Mo trouv mo lavi bien bon. Dan labrasri, Naden, li ena enn tabazi depi 50 an. Li finn fer enn istorik evolision pansion vieyes. Tabazi la, li, depi 50 an. Mo papa, mo mama, apre sa, vinn bann zanfan. Avan ti 3000 roupi, nou ti gagn pansion, mwa. Li vinn 9000, tou dimoun bien kontan. Me la nou gagn 1000 roupi ogmantasion, nou bien, bien, bien mersi. Mo ena enn tifi, me mo ankor pe swagn li parski mo ankor lamem. Ki sa 1000 roupi anplis la pou amene pou ou par mwa? Ti gagn 9000, nou gagn 10 000. Parski nou manze kom labitid parey, nou bizin fer inpe lekonomi, nou osi. Avek Bondie, mo ena bien konfians. Mo pa pans ki pou ena par deryer, mo pans touzour par devan seki pe vini. Nou ansene avek sa lanons ki minis Maneesh Gobin finn fer yer dan lemision Focus. Pou ena salon lagrikiltir dan Moris an oktob sa lane la. Diferan akter sa sekter la pou zwenn pou koze, diskite ek reflesir lor bann nouvo lide pou progre lindistri agroalimanter. Sa salon la, li pou osi enn plas kot bann lantrepriz, vander ek revander pou zwenn. Anou ekout minis Maneesh Gobin. Swit a plizier konsiltasion ki nou ti fer o minister e demann ki nou'nn fer avek mo koleg minis Finans, demann ki finn agree enn dotasion bidzeter pou fer le salon de lagrikiltir set ane si. Donk, se avek gran plezir ki mo pou dir nou pou fer le salon de lagrikiltir, le target month, oktob, an kolaborasion avek Lasam, dot stakeholders. Mo dir enn zafer, se enn salon, nou bizin fer bann reynion B2B, nou bizin fer buyers sellers meeting. Bann refleksion profon ki degaze. Refleksion profon, bizin get bann nouvo teknolozi, nouvo metod de finansman, le agro-processing, tou sa bann reynion, se kom enn vre salon, e se sa ki nou pou bizin dez aprezan atel nou pou organize, parski sa pran ditan pou organize. E li pa pou zis lokal, nou bizin get rezional osi, parski Qu'est-ce qui se fait à Madagascar, qu'est-ce qui se fait à La Réunion, tou sa nou bizin kapav zwenn. Bizin get, par exanp, les expertises de la CIRAD, de la FAO, de la COI, pou livestock, les dangers aussi, les dangers phytosanitaires, maladi, tou sa, bizin gete, me freight forwarders, pourquoi pas? Importation, exportation, bizin freight forwarders, tou sa, alor sa, cette grande famille de l'agriculture, pou bizin zwenn dan sa salon la. Mo ti ape dir ou li dan tit, NDU ek bann kolektivite lokal pou gagn enn kart bann rezion akoz souvan ena debordman. Kouma fini aranz bann drin pou reget sa kart la, tou fitir propriyeter ouswa seki pe rod aste terin ek ki zot ena dout lor kalite risk ki later la kapav reprezante an ka debordman, bizin konsilte bann lotorite neseser pou gagn konsey ki bizin. Dan Lasanble Nasional azordi, PNQ lider lopozision ti akse lor Land Drainage Authority, Xavier-Luc Duval, finn dimann minis Bobby Hurreeram rann piblik sa bann zone la. Minis Infrastriktir Nasional dir ki se kabine ministeryel ki pou bizin examinn ek aprouv Land Drainage Master Plan avan, bizin kone ki dan Moris ena pre 300 zone a risk. Kont randi. Minis Infrastriktir Nasional inn dabor explike ki Land Drainage Authority li operasionel depi 2018 e li ti kree pou ogmant rezilians Moris fas a inondasion. Sa otorite la, li ena pou responsabilite met an ev enn Land Drainage Master Plan ek koordonn konstriksion bann drin. Li finn presize ki plan direkter finn soumet an mars dernie e inn kout 70 milion roupi, finanse konzwintman par gouvernman ek Lazans Fransez Devlopman. Bobby Hurreeram inn dir ki enn som plis ki 11 miliar roupi finn alwe pou kree enn program nasional zestion bann inondasion. Sa program la inn prepare kan ti pe fer plan direkter la ek finn kone ki bann zone ki ena inondasion. Xavier Duval inn swete ki lalis bann zone a risk rann piblik. Minis Hurreeram inn reponn ki plan direkter bizin dabor examine ek aprouve par kabine. I wish to inform the House that the natural drainage path and the flood-prone map have already been submitted to competent authorities such as the NDU, the RDA, the local authorities, and the National Disaster Risk Reduction and Management Centre. The officers of these institutions have been trained by the LDA for the proper interpretation and analysis of the technical data. Now, any potential buyer or owner of any plot of land has any doubt of flood vulnerability can always consult the relevant local authorities for proper advice. Lot informasion a retenir, bann zone inondab, zot defini, pe inport si zot trouv dan enn zone rezidansiel, komersial, indistriel ou agrikol. Future developments on residential, commercial and industrial land in flood-prone areas will depend on the level of vulnerability, while in high-risk flood-prone areas, such development will not be recommended, whereas in other flood-prone areas, specific conditions will be imposed on a case-to-case basis. With regard to agricultural land, development thereon for agricultural purposes can proceed as usual. Lalis bann zone a risk, li dinamik, setadir li kapav sanze dapre bann lefe sanzman klimatik. Se seki minis Hurreeram inn dir. Li dir osi ki sa lalis la, li enn informasion deza piblik e li insiste ki bizin pa konfonn sa lalis la avek plan direkter. Li finn souligne ki se premie fwa ki Moris ena enn tel plan, malgre ki pei inn fer fas a bann inondasion depi bann lane 2000. Dan enn semenn, direkter pourswit piblik pou dimann ki aret private prosecution ki finn loze par Surendayal kont Premie Minis Pravind Jugnauth divan Lakour Distrik Port-Louis. Enn deklarasion Met Satyajit Boolell azordi dan Lakour Siprem, apre pledwari bann parti konserne, DPP dir ki an verti seksion 195 Courts Act, napa kapav loz enn private prosecution baze lor enn fos lafidavit. Li azoute ki loz enn private prosecution, li napa enn drwa absoli. Kouma ou kone, Premie Minis ape konteste demars kandida bati dan eleksion zeneral 2019. Zafer la pou al divan Lakour Siprem le 27 zin prosin. Dan 1 er tan edmi sa zedi la dan Lakour Siprem, bann parti konserne dan sa kes la finn prezant zot largiman devan full bench ki konpoze de la Senior Puisne Judge Nirmala Devat ek bann ziz Iqbal Magwa ek Carol Greene Jokoo. Se bazan notaman lor seksion 195 Courts Act, avoka Pravind Jugnauth, Met Désiré Basset, finn dir ki sa private prosecution la, li enn abi de prosedir. Alafin bann pledwari, Met Satyajit Boolell finn dir ki li pa pou soutenir lademars de Soorendayal e ki li pou prezant enn mosion de non-lieu dan lakour distrik Port-Louis osito ki sa kes la paret laba. DPP dir ki loz enn private prosecution, li pa enn drwa absoli e ki li azoute ki enn private prosecution, li pa kapav loze lor baz enn fo afidavi. Selon Konstitision, zis DPP kapav pourswiv enn individi o kriminel. Enn fwa sa letap fransi la, bann avoka Premie Minis pou fer konn pozision zot klian le 27 zin a lapel de lafer dan Lakour Siprem. Premie Minis, li reprezante entre autres par Met Désiré Basset ek Raouf Gulbul, tandi ki Soorendayal, ki ti absan dan lakour zordi, li reprezante par Met Antoine Domingue. Pou rapel, Soorendayal, kandida bati dan eleksion 2019 dan sirkonskripsion nimero 8, ti loz sa private prosecution la kont Premie Minis, ki selon li finn zir enn fo afidavi konsernan so bann depans elektoral. Dan domenn lasante, sansibiliz bann Morisien lor lasante sexiel ek reprodiktif, se lobzektif kanpagn nasional Minister Lasante, kouma finn definir dan National Sexual and Reproductive Health Implementation Plan 2022-2027. Minis Lasante finn organiz enn workshop azordi. Plizier exper lasante finn diskit kouma pou met dibout sa plan la avan valid ek aplik li. National Sexual and Reproductive Health Implementation Plan 2022-2027, li definir bann priyorite ek lapros Minister Lasante pou amelior lasante sexiel ek reprodiktiv bann Morisien. Ena lasante maternel, lasante dezanfan, ena bann servis de family planning, ena osi bann kanser par rapor a sistem reprodiktif, hein, chez l'homme et la femme aussi. Dapre Minister Lasante, sa program la, li viz ansegn bann zanfan enn bon lizienn de vi. Kailesh Jagutpal finn osi dir ki kolaborasion bann diferan minister li inportan pou bann proze konserne. Pou nou amenn enn bon program de sante sexiel ek reprodiktif, li demann lakolaborasion de Minister de Ledikasion, de Minister Gender, e osi li demann bann ONG ki bizin ena zot partisipasion dedan, e lerla nou kapav sir ki nou pe tous tou le diferan kous de lasosiete. Minister Lasante finn egalman komant lor alokasion bidzeter ki viz non selman amelior bann servis lasante, me osi met anplas bann nouvo sant fertilite atraver pei. Gouvernman pe kont kolabor avek sekter prive ek bann organizasion non gouvernmantal pou mizanev sa program la. Ek fas a lapres, Minis Lasante ek Bienet finn komant bann deba bidzeter. Kailesh Jagutpal finn koz lor bann respirater artifisiel disfonksionel ek li dir ki finn lans bann pourswit zidisier pou rezoud sa problem la. Li finn osi koz lor asa bann medsinn Molnupiravir, bann kontra Minister Lasante ek osi bann medsinn ki finn expire. Anou ekout li. Lor bann ventilators dabor, se enn period de kriz. Touletan nou finn dir li, nou ti bizin fer bann provizion ki bizin. Malerezman, le supplier finn donn nou bann ventilators ki pa travay. Nou devwar se ki retourn le supplier e li, li bizin retourn nou nou larzan. Me pou li fer sa, li pa'nn fer sa. Be nou angaz nou tou bann zafer legal ki ena anver li pou nou kapav rekiper sa. Deziem zafer, zot osi koz lor bann medikaman ki finn expire. Sak ane, ena medikaman ki expire. Se pa lapremier fwa, touletan. Nou osi koz lor medikaman Molnupiravir. Se vre, nou ti aste 1 milion konprime avek lakonpagni CPN. Odebi mem, nou finn dir konpagni CPN, nou dispoze retourn nou laparti konprime. Me tou sa, li'nn pas dan enn faz legal. Se toutafe normal ki nou retourn 500 000 konprime. Azordi, le 16 zin, nou ape selebre Zourne Mondial Lanfan Afrikin. Dan Rodrig, finn selebre sa dan lekol kominoter Arokasia azordi gramatin. Atraver bann san, bann sketch ek bann poem, bann zelev finn exprim zot lor zot bann drwa ek zot bann responsabilite. Christiane Agathe, komiser devlopman zanfan ek bienet lafami, finn anons enn kanpagn sansibilizasion dan bann lekol pou konbat bann pratik nefast. Reportaz. Si nou bann dirizan afrikin pe fer plis zefor, dan kelke zane, plis ki 30 milion zanfan afrikin pa pou al lekol, selon bann exper. Bann mo ranpli ek sans pou sa bann zelev lekol kominoter Araucaria. Sa lazourne ki komemor masak bann zanfan Soweto pa pe les zot insansib. Zordi se le 16 zin. Sak 16 zin, nou selebre lazourne de zanfan afrikin an memwar di masak de bann zanfan de Soweto. Fodre pa oubliye, ledikasion se lakle ki ouver nou laport lavenir. Komiser Christian Agathe finn met laksan lor bann aksion ki pe antreprann pou bienet ek proteksion bann zanfan dan Rodrig. Dans la République de Maurice, à Rodrigues également, l'éducation gratuite finn permet a tou bann zanfan gagn oportinite a lakse a ledikasion. Sa komemorasion la finn fini par enn spektak prezante par bann zelev dan grad 1 a 6. Kan nou tann bann sega kouma Eliza ouswa Mo rakont mo lavi, se Georgie Joe ki nou mazine. Azordi, lemond lamizik lokal an dey, sa segatie la finn desede yer swar, li ti ena 84 an. Toutlong so lavi, li finn kontribie a sega morisien. Finn ena lanterman azordi tanto, MBC ape prezant so bann kondoleans a lafami an dey. Ek pou toutswit, nou mark enn poz pib. Bann nouvel deor, fer aster la 113 zour depi ki ena lager dan Likrenn. Azordi, prezidan Lafrans Emmanuel Macron, sanselie alman Olaf Scholz ek premie minis italien Mario Draghi finn ariv Likrenn. Zot finn al laba pou soutenir bann Eropeen fas a lagresion ris. Ek lot kote, administrasion Biden finn anonse yer ki Lamerik pou donn enn led siplemanter 1 miliar dolar a Likrenn pou konbat Larisi. Ki letan pou fer azordi aswar ek dime, toutswit bann nouvel letan, sitiasion zeneral, avek deplasman antisiklonn ver sides, divan pou koumans diminie dousman dousman lor nou rezion. Previzion pou prosenn 24 er, apart enn de lapli dan lest ek lor bann oter, letan pou korek azordi aswar ek dime gramatin. Mare ot, dime 2h15 ek 16h03, mare bas 21h50 ek dime 9h28. Soley pou leve dime gramatin 6h43 ek li pou al dormi 17h38 dime tanto. Vwala, nou zournal fini isi, madam, misie. Mersi ou finn akeyir nou kot ou. Enn gran mersi a antie lekip deryer kamera. Pas enn bon lasware ek port ou bien. A tre biento.